E reunion ku a wòrdu yamá ayera ta un reunion riba airlift, ta algu sumamente importante. Ke men di ya tin raad, manera ta bisa bo, raad ta konsiguí dor di nuebe miembro i nos sa ku sigur ku dos no ta por ta ayera pa motibunan di malesa. Anto t'esei mi no ta komprendé ta dikon ta pas'é riba Shanuska Rafaela. Ok, pero eri mañan si tur hende mester bira bon, señor Kroon, pasobra mañan ta un persona mes ta forma korum, anto Eri mocionnan di desconfiansa bo pasa eri? Bon, mi no ta papia di mocion di desconfiansa pasobra manera mi ta bolbe ripiti e reunion cu a wordo yama ta un reunion di sumamente importancia pa trata nos sistema di airlift. Anto esey di nes a maga un mocion, ningun mocion. Mi ta kere cu e reunion di mañan of esun djayer ta un reunion di sumamente importancia, anto t'esey ta e parti ku nos mester atendé. Ke men di aki nin kuenta di nada di e parti di nan lo bisa ku nos tin di wak nan bisa parti di di moshon. E importansia ta pa nos mañan pa e reunion bai dor pa atendé e problemátikonan ku tin riba tereno di airlift. Pero e problema di polítika tambe pasobra ta den konseho awor ke tin gobièrnu normal Nada no a pasa desde e momento cu den Conseho Insular tin movecion eri. Bon, mi por bisa cu nada a pasa pasobra wak, si bo ta mira e cos manera e ta, si un gobierno no tin mayoria, practicamente e diputadonan mester tuma nan retiro. Ke men di esey ta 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 tur caminda ta funciona asina, pero ya, por trata cu nos ta den un novum politico, ke men di, pero ya, laga nos warda wak kico ta bay pasa. Pero laga nos carga pasenshi con e cosnan lo sigui cana. Gezaghebber bon, den e caso cu e presidente di Conseho Insular a combersa cu e lidernan di fraccion, con bai cu e reunion kinan, señor Kroon? E reunion bai basta bon y nos ta pendiente ora kico nos ta bai haci. Awor aki tin por ta posibilidad cu por toch, laga nos pone na Hulandes, verzoening of no por spera esey? Bon, den politica mi ta kere nos mester tin pasenshi y mira kico ta bay pasa. Un cos nos por bisa cu nos di parti UPB ta para pa un Boneiru trankil y cu bo tin un gobernacion cu ta traha pa Boneiru. No un un gobierno cu ta traha pa un grupito of pa un persona. Nos ta ey pa traha pa Boneiru y ta pesey ki ora cu tin cosnan cu na vanguardia di Boneiru nos ta ey como UPB pa defende esaki. A combersa cu otro fraccionnan cu no ta NPB, señor Kroon? Bon, mi ta kere ta prematura pa nos papia ku hende i papia ku ken òf papia ku ken. Na e momentonan aki tin un situashon ku nos tin ku atendé un reunion di maña anochi, esei nos lo atendé i despues nos lo sigui wak ta kiko nos lo bai hasi.